線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車はのぞみ号東京行きです。途中の停車駅が京都、名古屋、新横浜、品川です。この電車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。駅および車内への危険物の持ち込みが禁止されております。不審なものや不運にお気づきの場合は乗務員または駅係員でご申請ください。 Welcome to the Shinkansen. This is the Nozomi Super Express bound for Tokyo. We will be stopping at Kyoto, Nagoya, Shin Yokohama, and Shinagawa stations before arriving at Tokyo.